Lassemaja detektiivbüroo . Tulge vanglasse , Martsipan on põgenenud . kõik üksused Vallebi vanglasse , Martsipan on põgenenud . see on tema kamber . Vallebi kõige kurikuulsam rongiröövel . ta varastas 4,385,500 krooni . häid jõule , issi , Klaaralt . see on Martsipani tütar , ta pandi lastekodusse . kas sa tõesti pead ära jooksma , Klaara ? ma pean oma isa millegagi aitama . ja need on minu suurepärased kaaslased . lapsed ei tohiks olla seotud politsei tööga ja selliste asjadega . ma nõuan , et te lõpetaksite kohe selle niinimetatud partnerluse . Nõme politsei . kes on ? Martsipani tütar . palun aidake mul ta leida . Te olete linna parimad detektiivid . detektiivibüroo on suletud . see on meie võimalus , lase . saame teada tõe Martsipani kohta . Nad kõik töötasid rongijaamas , kui rongi rööviti . nii et üks neist on tõeline röövel . homme tuuakse Kristiine Lundist siia seif koos 18 miljoni krooniga . me kahtlustame , et Ferdinand proovib uuesti rünnata . Lassemaja detektiivibüroo , rongiröövli saladus .